Ouais, c'est un petit peu plus musclé, mais il n'y a pas beaucoup de vent, mais il y a une mauvaise mer. Du vent d'est en Espagne, et qu'on ressent la houle, du vent d'est, on ressent cette houle-là de face. Et du coup, on y va mollo parce que le seul truc que je crois qui pourrait ne pas nous faire gagner, ça serait de ne pas finir maintenant. Donc, il ne faut pas qu'on casse le bateau parce qu'on est impatient d'arriver à Brest.